Cai ngaé rengas-rengas motoré, cai. Kedis cainé rengas, sing. Kayang kedis mau disinfektan. Bungut cainé disinfektan, bangké kedis awaké né. Biasa mandi jemur. Oh. Wih, cing. Durung yuk. Engkén? Terus disinfektan, cai tiap macelep kedis, mau semprot disinfektan. Oh, cara kedis awaké adané, cai. Jadi sih cara kedis aja. Man, ngoyong jumah, ngoyong jumah. Itu, sudah baru bisi mau disinfektan, patuh carané semprot masih. Oh, di tengah gungané ngoyong. Tengah gungané ngoyong gitu. Sajan, bener. Siap cara kedis sajan. Heeh. Kalau ada léné, cai. Apa léné? Yén kedisé tengah gungané, hah? Ada ngemah-ngemah. Hah? Yén awaké magaé tusing. Ngoyong jumah, hah? Sing ada ngemah-ngemah. Hah? Engkén apa tuh? Wéh, cai sabar naké. Mai naké cai dadi kedis, aké ngemah-ngemah. Ini kodang awaké nani. Sing. Aduh.